Һаумыһығыҙ мөхтәрәм милләттәштәр. Эфирда башҡорттар тапшырыуы. Программаны әҙерләүсе ижади төркөм исеменән студияла һеҙҙе Динара Әхмәтова сәләмләй. Башта сығарылыш тураһында ҡыҫҡаса. Бүгінгі спектакльдән һуң зур олы таъссураттар менән китеп барам, әлбиттә өйгә. Миңә бик оҡшаны һәм был спектакльдә бөтә һәм драманың бөтә жанрдары бар дип әйтергә була. Ҡорос фольклор театр коллектив ижадынан бер бит. Беҙҙең ауылдан ҡатнашҡан бөтәһе 53 ветеран. Яугер инде шу һәр береһенә унар шырша ағас ултырттыҡ. Әбйәлил районы Рәхмәт ауылында яугирҙәр иҫтәлегенә ағастар ултыртылды. Был ҡыҙҙарҙы алғанда инде беҙҙең ҡыҙҙар бәләкәс кенәләр ине. Мин ошолай ҙурайып китерҙәр тип һис тә бер ҙә уйыма китергәнем юҡ ине. 8 баланы тәрбиәгә алған Һарбаевтар ғаиләһе. Мәңге иҫкермәҫ тема. Мәскәүҙә башҡорт йәштәре Әнғәм Атнабаевтың «Әсә хөкөмө» пьесаһын сәхнәләштерҙе. 70-нсе еңеү яҙы тыуһа ла һуғыш хәтирәләре һаман да хәтерҙә. Еңеү халҡыбыҙ күңелендә ғорурлыҡ уята. Мифтахетдин Аҡмулла исемендәге Башҡорт дәүләт педагогия университетының Башҡорт филологияһы факультеты эргәһендә эшләп килгән Ҡорос фольклор театр коллективы һуғыш әрнеүҙәре йөрәктә тигән театрлаштырылған тамаша менән сығыш яһаны. Ярай! Әсәңме икәүләп киттек һунарға йәнлек ауларға. Тағы берҙе әйтәм. Ҡабырсаҡҡа тултырылған ҡандан ауыз тартығыҙ. Ярай! Сәхнәлә башҡорт халҡының бөйөк ҡомартҡыһы Уралы Батыр эпосы. Йәнбирҙе ҡарт менән Йәнбикә ҡарсыҡ. Уларҙың улдары Урал һәм Шүлгәне тәү тормош юлын тасуирылай. Кешелектең мәңгелек булыуын иҫбатлай. Йәш артистарҙың образға инеүҙәре декорация тамашасыны боронғо дәүер мөхитенә алып инде. Атам үҙен тотамын. Мин ул ҡанды йотмамын. Кешене еңер үлемдән. Бында килеп сыҡмаҫын. Беҙҙе эҙләп тапмаҫын. Атам һөйләп бирҙе бит. Бар йәнгә беҙ үләм. Тип тағыла әйтте бит. Инде ниҙән өркәһең? Ҡан эсеүҙән ҡурҡаһың. Коллектив етәксеһе Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, режиссер Илнур Лоҡманов. Үҙешмәкәр йәш артисттар үҙҙәрен иркен, ҡыйыу тотто. Еңел генә бер образдан икенсе образға инеп китә алды. Ә иң мөһиме, улар тамашасыны ышандырҙы. Ура! Ҡана үҙем тотайым. Нәмәштәйім! Ишәвә! Ура! Шүлгә! Мин һаман да аңламайым, Ура! Ҡорос фольклор театр коллективы 3-нче тиҫтә йыл эшләй. Шуға ла улар тамашасы һөйөүен яулап өлгөргән. Нәжип Асанбаевтың яралы яҙмыш пьесаһы буйынса ҡуйылған спектаклдән өҙөк бер кемде лә битараф ҡалдырманы. Студенттар үҙҙәренең оҫталығы, ихласлығы менән тамашасыны арбаны. Сәхнә ул сихри донъя. Унда әлбиттә ҡара көс 7 тир һыҙылып сығырға тейеш. Әгәр ҙә менә ошондай бүгенге көн һымаҡ итеп беҙ үҙебеҙҙең башҡорт халҡына, милләтенә, үҙебеҙҙең нисек йәшәгәнебеҙҙе, нисек тын алғаныбыҙҙы, тын йүнәлештәрен, нисек баҫҡаныбыҙҙы, ҡайҙа ерҙең, ҡара ерҙе тотоп, еҫкәп, шуларҙың рухын тойоу. Бына ошо сәхнәлә нисек артисттарҙы дип әйтәйем инде, студенттарҙың тырышыуына ҡарап, тырышыуының үҙҙәренең көсөнә ҡарап, сәменә ҡарап һәм үҙҙәренең ошо эске донъяһының сафлығы, матурлығына ҡарап бөтә килеп сыға. Тулҡынлан ул һәр ваҡытта ла була инде, ул сәхнәгә сығып, бер нисә минут уйнағас, ул үтеп китә, ул үҙендә еңеллек тойғоһо биләп ала һине.
һәм инде рәхәтләнеп уйный башлыйм инде. Шуңа күрә күбрәк сыгыш яһыйм, шул тиклем еңелрәк еңә. Студенттарга актерлык осталыгы сәхнәлә генә түгел, тормышта, укуда ла ярдәм итә. Куанычлы, шатлык мәлдәрен күрһәтәм һәм ишү бердә 100 мәртәбә күрһәтеп бөтен кешеләрне дә куандырырга мөмкин итенде. 20 буаттың бөек шагыйрьләренең береһе Владимир Маяковский театр сагылдырусы көҙгө түгел, дурайтыусы быяла тигән. Корыстарның сыгышын карагандан һуң был һүҙҙәр менән килешмәү мөмкин түгел. Бүгінгі спектакльдән һуң зур олы тасуираттар менән китеп барам, әлбиттә өйгә. Миңа бик оҡшаны һәм был спектакльдә бөтә һәм драманың бөтә жанрдары бар дип әйтергә була. Бұл спектакльдең исендә драма да бар, трагедия бар, һәм комедия бар, бөтә сценалар, бөтә скетчтардың барыһы ошо бөйүк еңеүдең 70 йыллыгына арналган дип зур шанс менән әйтергә мөмкин. Мин бұл студентларды белмәһәм, танымаһам, уларҙы яш артисттар дип ҡабул итәр инем, әлбиттә. Был тамаша ысынлап та иҫ булды. Миңә ҡалһа, был Ҡоростың Ҡорос тарафынан ҡуйылған, Илнур Луҡманов тарафынан әҙерләнгән иң яҡшы спектакльдәрҙең береһе. Шуныһы бик ҡыҙыҡ. Ул 70 ошо тамаша 70-нсе еңеүҙең 70 йыллығын төрки мәҙәниәте белән берләштерҙе. Һуғыш ул бар халыҡтар өсөн дә бәлә булған һәм уны бөтөрөү, уны юҡҡа сығарыу өсөн бар халыҡтарҙа көс, дәрт, дарман һалған булған. Шуның өсөн мин Илнур ағайға ла, Ҡорос театрына ла, Башҡорт филология факультетына ла рәхмәтлемен. Коллективтың репертуары бай. 2013 елда Шәжәрә исемле мини-спектакль ҡуйһалар, әҙәбиәт йылын йомбаҡлап Наил Ғаитбаевтың «Ауылға ҡыҙҙар килде» әҫәрен сәхнәләштерҙеләр. Алтай, Якут-Саха, Ҡаҙағстан, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Ҡаҙан коллективтары ҡатнашлығында Өфөлә уҙғарылған халыҡара этнофестивалдә призлы урынға лайыҡ булдылар. Яш артисттар тарафынан әҙерләнгән матур тамаша бөтәһенең дә күңеленә хуш килде. Сығыштар алҡыштарға күмелде. Минең ошо Ҡорос фольклор театр ансамблендә әйтәм бит тағыла, саф күңелле, күңелдәре менән йәшәүгә ынтылған, үҙҙәренең милләте өсөн, үҙҙәренең арттағы яңы килгән быуындары өсөн тырышып, тырнашып йәшәйем тигән студенттар уҡый һәм хеҙмәт итә. Уларҙың иҫтәлеген Урал ҡайындары һынландырыр. Әбйәлил районының Рәхмәт ауылында Бөйөк Ватан һуғышында башын һалған, хәбәрһеҙ юғалған һәм яуҙан иҫән ҡайтҡан яугирҙәр иҫтәлегенә аллея ултыртылды. Еңеү тантанаһы үлемһеҙ полк маршы менән асылды. Фашистар менән алышҡан ҡарт олаталарының фоторәсемдәрен, исем шәрифтәре яҙылған плакаттар тотоп, балалар урам буйлап үтте.
Бүтән һугыш булмаган. Тынычлык илгәтен бирһен Аллам. Балаларыбыз һау булсын. Тәүфыйклы булсын. Һугыш башланганда Рәхмәт авылында 58 генә йорт була. Шуларның һәр береһеннән ир-егеттәр фронтка алына. Обелискла уларның яудан исән кайткандарының да, яу яландарында һәлак булгандарының да исемдәре сүкеп язылган. Еңеү паркына нигез һалуда авылдың бар халкы, ситтән кайткан кунактар катнашты. Паркта асуга Байым авылыннан Исрафил Яннигетов күп көс салган. Уны оештыруга 3 ел буена барган эш ниһаять авылдаштары ярдәмендә тормышка ашты. Вообще аруксыз кенеге. Былтыр 530 сәскәйник. Әле быел 200-дән ашу. 4000-гә якын квадрат метрда карагай, миләш, муел, шыршы агастары үсентеләре ултыртылган. Безнең авылдан катнашкан бөтәһе 53 ветеран. Яугер инде шу һәр береһенә унар шыршы агасы ултырттык. Әллә ултыртаһы бар әле. Ну, меңгә булмаһа, меңгә якын агасы ултыртырга бит уйлайбыз инде. Һәр яугер истәлегенә унар төп агас. Киләсәктә был парк авылдың иң матур урынына әверелер. Еңеү көне айканлыгына түгел. Унда ошо төбәктең бөтә саралары ла узгарыла башлар тидер Рәхмәттә. Был көндә халык Бөек Ватан һугышы һәм Рәхмәт авылы дип аталган китап менән дә танышты. Туган якты өйрәнү түңәрәк эшләй. Быел уже 8-нче ел. Моны ошо усурда без һугышта катнашкандар турында мәгълүматлар туплай башланык. Был эштә башлагандар уже күптән мәктәпте тамамлап сыгып киттеләр. Шул укучылар да бар. Бүгенге көндә лә укыйлар. Унан башка авыл халкы ла ярдәм итте. Аскар районыннан военкоматынан мәгълүматлар алдык. Был китапка һугыштан исән кайткан ветерандарның язмышлары турында истәлектәр, кайһы бер фронтовиктар иҗат иткән шигырьләр тупланган. Был әле башламасы гына. Артабан бына ошу китаптарның дәвамы булып, һугышта калган, кайтмаган, курбан булган, я булмаһа югалгандарды эзләп, исемлеген тергезү, уларны тулландыру һәм икенче өлешен сыгару. Һугыш елы балалары, тыл ветерандары турында ла китап әзерләнә. Агас ултырту, китап нәшер итү еңеү хакына гомерен аямаган яугирдар рухын хөрмәтләү, ветерандарга ихтирам билгеһе булһа, был эшләрдән барыһы ла бүгенге буындың тынычлык кадерен баһалауы өчен әһәмиятле. Билдәле, сит телгә көненә ни бары 15 минут бүлһәң, уны тиз арала өйрәнергә була. Ошондай ук вакытты туган телдә өйрәнүгә арнаһаң, полиглот булуга ла күп калмай. Мәскәү башкортларының Илһам студияһына берләшүнең төп сәбәбе зур калала мәдәниятеңде һаклап алып калу. Башкорт культураһын, башкорт мәдәниятен безнең Мәскәү халкы һәм бүтән өлкәләрдә яшәүче халыкларга күрсәтү өчен һәм артабанда үзебезнең культураны байыктыру һәм үстерү өстендә эшләү. Тәүге спектакль 2015 елдың иң зур һәм мөһим көненә бәйле. Еңеүҙең 70 еллыға айҡанлы Илһам студияһы Әнғәмәт Набаевтың «Әсә хөкөмө» пьесаһын сәхнәләштерҙе. Артисттар төрлө яшьтәге, төрлө һөнәр ияләре. Күптәре сәхнәлә тәүгегә. Һугыш вакытында бит инде касып кайту ул рус әйткәндә безвыходное положение булган бит инде. Кайсы кеше аңлагандыр инде ул вакытта. Касып кайтуды бер яктан военкоматка тигәндә барһаң, мине атуы мөмкин бит инде. Шуга шундай вакытта белмәгәндәр нимә эшләргә, кайда барырга. Андрей Смирнов, Нижегородка өлкәһе Саров ҡалаһынан. Тәү тапҡыр башҡорттар менән һабантуйҙа таныша. Йырҙары менән йәлеп итте ти ул. Мин башҡорт көйө менән вокал дәрестәрендә таныштым. Шул тиклем мине әҫәрләндерҙеләр улар. Шул тиклем талғын башҡарыла. Наполеон менән һуғышта ла башҡорттар батырлыҡтар күрһәткән. Башҡорттарға любизар, байыҡ йырҙары арналған. Спектакль халыҡтың күңеленә хуш килде. Үҙешмәкәр артисттарҙың уйнай, алыу-алмау шиктәрен студия һә тигәнсе йыйҙы. Уларҙың сығышы йөрәктәргә үтеп инде. Ораным, даже 2 мәртәбә күҙ йәштәре килеп сыҡты. Уйлайым, йәштәр дөрөҫ аңлайҙар.
вакыттың нисек булганын, угышының булганын, нисек булырга тиеш. Илди хаклаусы, егеттер, кызлар, дөрес аңлыйлар. Рәхмәт. Илһам студияһы Рәсәй кимәленә күтәрелү нияттәре менән яшәй. Әйткәндәй, тәүге сакыру алганда улар. Киләһе спектакль Екатеринбург калаһында буласак. Без бөтәбез дә бер туган. Бер-береһенә 7 ят булһалар да, Харыбаевтар тәрбиягә алган 8 бала үзләрен бер тугандай тоя. Тоя гына түгел, ул ысынында шулай. Киләһе язмабыз Ырымбур өлкәһе Александровка районы Исәнгилде авылынан әзерләнде. Мәктәптән нисегәндә хәлләр? Нисә алдың? 5. Нинди предметтар? Математика. Молодец, молодец. Мин дә 5 алдым. Ой, молодцы. Күрдем мин апагызды, Маһир апайгызды. Мактаны. Был гаиләлә балаларның иң яраткан вакыты аталарының эштән кайтуы һәм күмәкләп сәй исеү. Гали агай кызларының нисек укударын, нимә эшләгәннәрен һораша. Һәм әлбиттә, кызлар да нәкъ сәй табыны артында үзләренең киләчәккә уй хыялдары, теләктәре менән уртаклаша. Бу кызларды алганда инде безнең кызлар бәләкәс кенәләр ине. Мин шулай зурайып китердер дип хистәде. Бер дә уйма китергәнем юк ине. Менә хәзер бер тиң булып 7 кыз үсеп киттеләр. Көндә карайым да мин үземнең яшь вакытым исемә төшеп китә инде. Кызларга көләм инде. Мәйтәм хәзер менә зурайдыгыз, кияүгә сыгып китәрһегез. Төрле якка китеп бетһәген. Инде мәйтәм без нимә эшләрбез өйдә дип кайгырып һөйләп алам инде мин кызларга. Кызлар әйтә, юк, без кияүгә китһәк тә, укыһак та, без һәр вакыт кайтабыз. Әсә инәй һис кайгырма аның өчен диләр. Гаиләгә тәрбиягә алганда был балаларның кемеһенә 2, кемеһенә 3 кенә яшь. Күптәренең теле лә асылмаган була. 10 ел эчендә улар барыһы ла матур итеп башкортсала, рус телендә лә һөйләшергә, йырларга өйрәнгән. Мәктәптә лә уку алдынгылары. Әсәләре Исәнгилде авылы клубы мөдире Рәйсә Әхмәдулла кызы итәкчелегендә гаилә ансамблендә лә шөгыльләнәләр. Милләтеңдә алга әйдә сакын һин көрәшкә, онытма ук тарихыңды, югалтма һин һакла. Харыбаевтарның үзләренең 2 балаһы, Илнур улы, Әлфинур исемле кызлары күптән инде гаилә корган, ияндәре үсә. Кесе кызлары Әнисә 9 класста тәмамлай. Тиң буй yeткән кызлар Нәзия менән Кәримә, Тәнзилә Башкортстанның Михайловка касабаһында урнашкан профессиональ училищега, Вәлия, Камила, Әнисә медицина училищеһына укырга инергә хыяллана. Без бөтәбез дә бәйләйбез, сигәбез, тегәбез. Өйдә агарытты biz карайбыз кызларды. Атайым безне гел йөртә газелдә. Без уйнабыз анда, күмәкләшеп шашлык бешерәбез. Еләккә без барабыз да, күп итеп яябыз. Аннан кышкыны ашайбыз. Бәлеш бешерәбез. Үзе балалары өстенә сит балаларды тәрбиягә алгас, Галия агай менән Рәйсә апайды аңламаган кешеләр дә табыла. Әмма безнең өчен балаларның береһе лә сит түгел тиюлар. Күпме йокыһыз төндәр, балаларның һаулыгы өчен хафаланган сактар ата-әсәнең үзенә генә билдәле. Һөйләгән һүзләре кешеләрдән күп булды инде ул. Теге кеше, колхозлар битеп, нишәргә белмәй, булар инде теге акча өчен дип һөйләгән һүзләр дә булды. Акча өчен булһа инде без әле икшәр эштә эшләп йөрибез, безгә инде ул акча ни. Балалар зурайып сыгып китәләр дә, мәйтәм, бер вакыт барыбер рәхмәтләре төшер шул. Теге грип бит инде тейһә, берһенә йыгып бултыр. Комнатала һәр комнатта икшәр авырып яттылар. Комнатайын йөрәбез, коробкалар күтәреп, давалар исереп, шулай бер-беребезгә карап. Гаилә ишәйгәс элек совхоз төҙө биргән йортка төкәтмә эшләй хужа. Малдарҙы, бал ҡорто күстәрен ишәйтә. Йыл һайын ҡош ҡорто үҫтерә улар. Иң мөһиме балаларҙың рухиәтен күҙ уңынан ысҡындырмай ата-әсә. Балалар йылда йәге каникулда һаулыҡ һаҡлау лагерҙарында, лингвистик төркөмдәрҙә ял итә. Ижади ғаилә фестивалдәрендә ҡатнаша. Мына Башҡортостанға рәхмәт. Йыл һайын балалар үҙләре әйтерләр. 5 йыл ҡоролтай аша. 2 йыл Ишембай районында булдылар лагерҙа. Барыһында бергә үҙебеҙҙең машинаға апарабыҙ да, анан барып алабыҙ. Бер ниндәй аҡса һорамайлар. Баймаҡ районында булдылар Талҡаста. Мына 2 йыл ниҙә булдылар Салауат районында, Малаязда, эргәһендә. Йәш салауатсы лагерында. Башҡортостан, ул Башҡортостан икенсе республика инде.
Үкенескә каршы бүгенге ямгыятьтә етемдәр һаны артты. Бер вакытта күрелмәгәнсә, хатта мусулмандар арасында ла сабыйларны ятимдәр йортына тапшыру гадәти хәлгә үрелде. Рәсәйдә шулай ук Башкортстанда ла патронат гаиләләр балаларны тәрбиягә алу хуплана. Был яһәттән Исәнгилдә авылынан Харыбаевтарны һәр яклапта үрнәк итеп куярга мөмкин. Күп балалы гаилә башлыгы 2 урында эшләй. Исәнгилдә тулы булмаган мәктәп автобусында укучыларны мәктәпкә йөртә, ял көндәрендә үзенең шәхси газелендә район үҙәгенә пассажирдар ташый. Көн һайын иртәнсәк торып кычкырһаң, кризис дип, шул кризис була инде. Безнең алай ни юк. Безнең семьяла, алай гаиләләр юк. Мин үзем инәем, атаемнар өйрәткәнсә, иртән уянып китһәм, һәр вакыт беренче һүзем шул: Аллага шөкер, дөньям түвәл, барыһы ла бар. Исәнлек, һаулык кына бер, Ходаем тимдә. 6-ла торам да 6-ла эшкә сыгып китәм. Бала багу тураһында халык мәкале ояһында ни күрһә, осҡанында шул булыр ти. Хәстәрле, иманлы ата-әсә тәрбиәһе алган был балаларҙың береһе лә киләсәктә юғалып ҡалмаҫ. Үҙҙәре лә өлгөлө ғаилә ҡорорҙар тигән ышанысты нығыта. Яшәһәк тә ситәбеҙ, ҡайтабыҙ ҙа китәбеҙ шул, ҡайтабыҙ ҙа китәбеҙ, ҡайтабыҙ ҙа китәбеҙ шул, беҙҙе лә аңлай инде, үпкәләп ҡалһам да, әсәй, һин рәнйеп ҡалма инде. Беҙ ата-әсәйебеҙҙе яратабыҙ. Хөрмәтле телевизор караучылар, ошоның менән тапшырыуыбыҙ тамам. Тәҡдимдәрегеҙҙе, теләктәрегеҙҙе әле экранда күренгән tv-rb.ru сайт адресына яҙырға йәки Өфөләге 251-73-92 телефонына шылтыратып еткерергә мөмкин. Беҙ тапшырыуҙы әҙерләүсе ижади төркөм һеҙҙең менән хушлашабыҙ. Һау булығыҙ!